Aphrangsi Hamren abirta kelang arat atum aphan kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum Hamren abirta apherangke abutung pen chihut chiput ajaimek padoponji. Dokmoka Sir Dhorompur Morok Teron arong si non neli dolo, alangli Bisnu Teron, Karbi Anglong angkang alunsepo nongnam kachethang klong abangphulo, lasi alangliphan ilitum Karbi Anglong arat alangli lun kelun kecheng lapen kopipi alun si kelun bomlo ma, lapen Karbi Film Society along kopipi alun si alangli ahin kelun tang pen kelutdun ma, lahai aphuthak pini nelitum Hamren abirta apherangke abutung pen nanghumri vangsi alangli pen chihut chipo ajaimek padoponji. Non alangliphan apor piponpo, Karbi Anglong arat atum athengno alangli rong, alangli men lapen alangli konatsi kedo ma non ilitum arjupon nang. Kardom, kardom pajirlo Karbi solangdo arat kedo-an aphan sitame. Neli men lake Bisnu Teron, neli rong Dokmoka Sir Dhorompur Merok Teron arong. Lahenlo neli rong lo, Merok Teron arong. Nangli ko-an aningkan pensi lun kelun chenglo, lapen nangli kopi alun si kasonse chenglo, laso aphuthak nangli kecheng pen nangpachini ma? Neli kelun cheng aningkan lake 2018. Lapen kelun cheng alun ke lake neli O Korpi Nangphan Ne, labangso alunjir henlo neli kelun chenglo. Kelun cheng pen sitame neli labangso alunjir lamarjan along sitame pon-ikdetlo. Alamarjan amen lake Facebook akai pusi pu. Labangso alamarjan alongsi labangso alun mane pilo kethapdun long chenglo. Nangli laso alun non Karbi Anglong arat aphan asave sitame parjuji ma, nangli Karbi Film Society along nangli lun kelutdun cheng laso alun asave sitame rat aphan parjuponji ma? Chema asap su sitame neli kachinghon Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame neli labangso alunjir masap su sitame neli parju-ikpo. O Korpi nangphan ke kanghon dokoklo bonne. O Korpi nangphan ke kanghon dokoklo bonne. Lopong asopi tame thangnat alam avene. Donbarim paphlut nangne, liso Karbi atum ke vangpo nangrunme, abong krok bongchin pen ne, he vangpo nangrunme, jengtoi jengne pensi ne. O Korpi nangphan ke kanghon dokoklo bonne. O Korpi nangphan ke kanghon dokoklo bonne. Lopong asopi tame thangnat alam avene. Donbarim paphlut nangne, liso Karbi atum ke vangpo nangrunme, abong krok bongchin pen ne, he vangpo nangrun. Labangso alun. Labangso alun lapu-an karjume ereng angmi thurphrok anpin ilitum Karbi Anglong arat aphan alangli Teron asangho ilitum rat aphan nangkelunpi pen nonpu anta nongnam chethang klong, lasi alangli laso alun kasonse thek apot alangliphan ta chorolo, lapen nangli lun kelun ahut ko-an akesung dolo, laso aphuthak nangpachinidun ma? Lun kelun ke joike ke kali. Lun kelun akesung ke lapusonlo, je alunjir jongsi high note-o pulo tangte lata isi akesung do. Lapente timing lata pachimilai nangkok. Lapuson ajo, mane lun kelun akesung abangke. Lasi lun kelun joike pu matha nangne. Lun kelun mane sung-ikrung sitame bor-ilo pulo tangte unji. Lalo. Ahoklo, lun pu ahormu ke ilitum karjudunsi joike. Sita lun kelun atum ta sungpik, lasi alanglitum aphan kaiketa man pengpi nangji, ilitum Karbi Anglong arat aphan, Karbi arat aphan kachinghon pen lun lam jongsi ave pulote khei ta rengdunde, lapen Karbi akhei arat aphan alanglitumsi kaiketa lunjir pen kangthurpon atumlo, lasi aphrangsi alangliphan angko puthot arjupon thusi nang, nangli lunjir ko-anlo kasonse tang, lapen nangli Kasonse tang angbong pen nanglining kachingsamnei kopi alun lo, lapen rat aphan parjuponji ma nanglining kangsamnei alun? Neli lun kadokave pen son 30 ne ansi dolang bon sonse ke. Lapente nelining kechedoknei alun, alunjir abang ke lake Milile Ne Sengve. Labangso alunjir nelining chedokpik an. Labangso alunjir ketok lake ilitum along nongnam kachethang klong hirbang akehai On Teron, alanglisi labangso alunjir kedok-iklo. Ate-ot mate a-lyrics sitame alanglisi pilo. Labangso alunjir nelining chingsampik, ning chedokpik. Lasi asapso sitame neli nanglitum aphan parju-ik chompo. Milile Ne Sengve kaike nangphan ning kedok. Milile Ne Sengve kaike nangphan kachonghong. Milile Ne Sengve kaike nangphan kapadok. Milile Ne Sengve kaike ning nangkaparong. Semedeng nangji tenedeng deji, talopi parai tane kap deji, herang le suri tane sak deji, kaike ne kanghon haiji. Milile Ne Sengve kaike nangphan ning kedok. Milile Ne Sengve kaike ning nangkaparong. Milile Ne Sengve kaike nangphan ning kedok. Milile Ne Sengve kaike nangphan kachonghong. Milile Ne Sengve kaike nangphan kapadok. Milile Ne Sengve kaike ning nangkaparong. Labangso alunjir nelining chedokpik. Ahoklo, alunjir ta jumepik lapen alunjir alamthe ta kerodam ining sampik. Lasi nangli non kevangji lun mane rat aphan kasonse bom ason dolo ma, nangli ka-release ji ason kachesik tang, kachesik bom ason dolo ma? Neli kethik do, pajirni alun dolang. Labangso alunjir ke neli non kevangji October achiklo Karbi Zonal Festival. Labangso si neli labangso alunjir paklangpo. Nangli lun ta lun bomlo lapen kalang. Non kopipi si nangli sai klem bomlo, la lun kelun anasi pangno vet ma mate akaprek asai kedeng pon do ma nangli kai along? Neli non mat ke school alongsi voreng abar asai choklem bom. High school amen lake Bampothar Nabajyoti ME High School. Labangso school alongsi neli voreng abar asai choklem dun bom. Lahenlo pinongve nelitum Hamren abirta pherangke abitung pen chihut chiput ajaimek nanglitum rat atum nangkelangdun thek apot choro parlo lapen nelitum pherangke abitung pen alangli Teron asangho ahem along nangkehumri pen alangli asai kaprek do-o sitame nelitum along chihut chiput ajaimek along apor nangchipidun pen alangli akai alamo lapen lunjir kaselam pen chenglok alang kelun kecheng pen peningkan an 2021 anlo alangli jirkep soselo pu alangli nangchethanlo. Lasi kopi alun si alangli Film Society along kelodun ma laso aphuthak ta alangli nangchethanlo. Lasi nelitum Hamren abirta lapen Karbi Anglong arat atum sitame alangli along kaike ta cherap chethudun nangji lapen arnam hirjume ta kaike ta alangli along padover nang. Lasi nelitum ning kangsam lapen pherangke Hamren abirta abutung pen alangliphan arnam hirjume hangpisi lapu-ansi pinongve chihut chiput ajaimek ingtonpon ingkoklo. Kardom.